Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, sehingga kita masih diberi kesempatan untuk hadir dalam acara peringatan Isra wal Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 7 Rajab 1447 Hijriah, lebih tepatnya 27 Desember 2025, bertempat di Masjid Taqwa Baru Orai, bekerja sama dengan Majelis Taklim dan Remaja Masjid At-Taqwa Baru Orai. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menuntun umatnya dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Untuk berkahnya acara pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, lantunan kalam ilahi oleh Al Ustaz Agus Riyadi Bakri, S.Pd., S.H. Kepada Al Ustaz dengan hormat disilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itulah tadi lantunan ayat suci Al-Quran. Kami ucapkan syukran katsiran. acara selanjutnya. Sepatah kata dari panitia pelaksana atau yang mewakili yang akan disampaikan oleh Gurutta Herdianto Hasse, S.Pd. Dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan dan kami hormati, alena gurutta selaku pembawa hikmah Isra wal Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam hal ini gurutta Al Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A., yang kami muliakan, kami hormati, alena gurutta selaku anggota dewan, dalam hal ini gurutta Insinyur Haji Sudirman Meru, yang kami muliakan, kami hormati para staf-staf Kelurahan Lelo. Begitu pula juga kami hormati segenap tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh pendidik, begitu pula juga dengan tokoh-tokoh adat. Dan kami muliakan, kami hormati para anggota majelis ta'lim dari berbagai masjid. Tentunya juga kami muliakan dan kami hormati para hadirin wal hadirat yang sempat hadir di tempat yang membarakah ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini suatu kegiatan yang berkah dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk kecintaan kita kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperingati Isra wal Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 1447 Hijriah, 7 Rajab. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya pada malam hari ini, mega-mega terima kasihku lao ri alena gurutta atas kesempatan sudah menghadiri undangan kami selaku pembawa hikmah di malam hari ini. Teruntuk juga kepada anggota Majelis Taklim Masjid Taqwa Barorai atas kerjasamanya, atas berlangsungnya peringatan ini, kegiatan ini. Tentunya kami selaku panitia atau mewakili mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Sekaligus juga para anggota Majelis Taklim dari berbagai masjid kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Pada juga Bapak Syukron Katsir atas kehadiran Bapak pada malam hari ini. Sebagai mewakili, perlu juga saya sampaikan bahwa Masjid Taqwa Barorai membuka progres, yaitu pembangunan gedung serbaguna yang ada di samping sudah melalui proses pembangunan. Butuh biaya. Sekarang saldonya kalau tidak salah Rp9.730.000 yang saya sampaikan Jumat yang lalu. Olehnya itu, mega terima kasihku lao ri idi maneng, wabil khusus kepada seluruh masyarakat Barorai, terkhususnya juga. Untuk itu, pada engka kami ladoang manaki, tennapodo malomo maneng dalleta, Yalekki disi-disingeng nennia jappa-jappang. Amin, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, permohonan maaf yang sebanyak-banyaknya apabila kegiatan ini tidak berkenan pada hadirin dan hadirat, karena ini kegiatan ini jauh dari kata sempurna. Olehnya itu, saya mewakili panitia pelaksana, permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Sekian, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan oleh anggota DPRD Kabupaten Wajo, Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru. Dengan hormat disilakan. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati dan kita muliakan bersama, pembawa hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam hal ini pribadi Bapak Al Mukarram Al Ustaz Haji Lukman Hasyim, S.Pd.I., M.A., yang alhamdulillah telah hadir di tengah-tengah kita, dan kami tidak sempat membersamai kemarin di acara Isra Mi'raj di Masjid Calacu karena kemarin kami sementara di Makassar melakukan bintek. Yang kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, yang kami hormati para pengurus masjid yang datang dari berbagai masjid, yang kami hormati para pengurus majelis taklim yang juga datang dari berbagai masjid, serta seluruh hadirin dan hadirat yang tidak sempat saya sebut satu persatu. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat kepada Nabiullah junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga acara yang kita laksanakan pada malam ini senantiasa diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Suatu kesyukuran besar bagi kita semua bahwa saya tidak pernah membayangkan bahwa mappada mato egana ko mammauluki nennia mammerajeki. Na biasanna nakko mammerajeki kura-kurani taunna. Tapi insya Allah mungkin nisseng makkeda Pak Kiai pole ri Sidrap, Pak Lukmanul Hasyim yang akan memberikan pencerahan atau hikmah peringatan Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, kita semua sempat hadir di tempat ini. Walaupun saya tadi terlambat karena kami mengunjungi Pak Ustaz Mustari, akan tetapi alhamdulillah setelah itu saya menuju di tempat ini. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu kehadiran kami, baik selaku pribadi maupun selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo, sangat menyampaikan apresiasi yang sangat tinggi, penghargaan yang sangat tinggi terhadap pengurus masjid kita yang senantiasa melaksanakan kegiatan keagamaan yang alhamdulillah selalu dilaksanakan secara maksimal. Apalagi ake yolota engka matu hadiah melo yalekie. Inilah suatu tradisi yang ada di masjid ini yang alhamdulillah inilah sebagai motivasi untuk menghadirkan jamaah, bukan berarti kita melakukan sesuatu di luar daripada yang kita tidak harapkan, akan tetapi ini bernilai sebagai motivasi. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu lewat kesempatan ini, harapan pemerintah Kabupaten Wajo, bagaimana kita menyambut kehadiran atau pergantian tahun baru yang akan datang, tetap kita dalam keadaan kondusif, tidak melakukan sesuatu hal yang secara berlebihan, sehingga daerah kita dapat mengalami kondisi yang masih kondisi yang aman. Bapak Ibu yang kami hormati, sebenarnya banyak hal yang ingin kami sampaikan, akan tetapi kedatangan kita semua di sini yaitu bagaimana bisa memetik hikmah daripada peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga di balik hikmah yang kita petik pada malam ini akan menjadi suatu modal utama bagi kita semua, baik kehidupan kita di dunia maupun insya Allah kehidupan kita di akhirat kelak, insya Allah. Sekira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tibalah acara yang dinanti-nantikan, hikmah Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus pembacaan doa oleh Gurutta Al Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A. Kepada Gurutta, al-an falyatafaddal masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engke hadire, nennia puang malebbiki engke hadire. Pada laoni mai pada ipannessasi tanra asyukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Inassabari natopadengkasi, nappitotoro Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. Mammagi-magi ahadiriketta tu, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungetta, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala addisi-disingetta, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala dalle'ta, naipake salama lino lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala ri kamputta iyewe, insyaallah. Jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malewani riengkalinga peristiwa Isra wal Mi'raj, eganna rupanna naita Nabitta, nasaksikan Nabitta dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, tapi intinya hanya satu, yakni salat. Na iyaro sempajangnge semakin dikaji, semakin iruntu iyaro wassele'na. Semakin dikaji salat itu, semakin irita iyaro barakka'na. Makanya tu sempajangnge narampe Nabitta makkada, "As-salatu miftahul khair." Iyatu sempajangnge pagguncinna sininna decengnge. Deceng aga takkattai? Deceng lino engka ko sempajangnge. Aja memang nako tu makkeda deceng akhira. Kegini yaseng deceng lino, makkeda iya ko engka tau massempajang napabbarakkai Puang Allah Ta'ala gerakanna sempajanna, insya Allah. Apa itu ko to massempajang, onro heba'na sempajangnge, namo tetto-tettonna kamaneng hikmahna. Rukukna, sujudna, insya Allah. Makanya apa hikmah di balik gerakannya itu? Jadi kita langsung kepada salat ini. Iyaro ko to massempajang, engka tettong, engka roko, engka sujud. Apa makna di balik ini? Makkeda iya ko engka tau nabbarakkaki sempajanna lao ri gerakanna, de namarommo napandang-pandang ente tau. Pekko diaseng? Makkeda iya ko engka tau tettong massempajang, naissengngi alena tettong, de napandang entengngi tau roko'e nasaba engka to tu matu nengka muroko. Mi tauwe suju, aja mupandang entengngi te suju, kamatu-matu nengka napasuju ko Puang Allah Ta'ala. Makkotoro di suju e, roko'e, aja mu tapatturennu. Engka mato tu matu nengka wettu naitangngi Puang Allah Ta'ala atau tettu. Makanya gerakan sholat itu adalah merupakan miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Makanya tu mabbarakka e sempajanna tu, dena makurang ajar mabberekkada. Sembarang mena podangngi tauwe, sembarang mena gorengngi tauwe. Makanya makkeda gurutta, nigi-nigi rita rajin massempajang, namarommo mopa nubbaki kurang ajara. Makkeda gurutta, suroi lisu paresse sempajanna. Makanya sini tu tau bikin katiri, iya ko iruntu tauwe engka kekuranganna, aja mo ta maladde tagasenna, tacawa-cawai, aja mo na maladde ro sembarang melo tapodangngi, apa nagilingammi Puang Allah Ta'ala. Pa maderri silalona tauwe irita mi cawa-cawa, sini tu mo tau malebbi ke hati. Wih, baja tu siterri-terri si. Magai nasayinnauwi waramparanna. Na iyaro carana Puang Allah Ta'ala male waramparangnge tabe. Apa iyatu marommo lebbi-lebbi talliwe-liwe, engkai lebbi-lebbi yarengngi ri Puang Allah Ta'ala. Lebbi-lebbi dalle'na, lebbi-lebbi jabatanna, lebbi-lebbi cantikna. Pokokna lebbi-lebbi. Na iya ko engka lebbi-lebbi na dena toppoki agama, iyana tu namarommo makkasolang lebbi-lebbi. Makanya ini sempajang luar biasa nilainna. Na iyaro Puang Allah Ta'ala, ko melo male waramparanna, oh, cinampa. Nappinnongngi panga, nappanreangngi api. Yaregi, nebbuarengngi lasa, nappa alena tongko lasae, maccenneki mabbura, cappu dui e pake mabbura. Degaga penyelesaian. Magai, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Neke ko makanya batena te massempajang, insya Allah makanya bobiang hadir. Iyaro ko to massempajang nappa guru-gurutta. Aja na to massempajang bawang. Apa mega maderri runtu, yang penting naseppurai. Iya ko iyamiro tapo makkeda yang penting jo pura massempajang, iya tomi tu mulolonga, yang penting purai sekedar menggugurkan kewajiban. Tapi coba gerena, yakkatte metto, ipunyakang metto, melo male barakka'na sempajangnge, insya Allah. Lino akhirat talolongeng. Termasuk narekko to melo massempajang, ipagguru kiro ibacai, de nasuruh bawa kitu baca, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ilahi anta maqsudi, idi dua katai Puang, tania laingnge. Ini mo iyaro, amo dibaca iyaro, ko de nirisseng bettuanna samanna to tu degaga hikmana talolongeng, ko tabaca bammi. Sikanja'na iyaro baca-bacai ilahi anta maqsudi, ipahangi bettuanna. Pada mi ko engka tau mate. Mate iyanu rasa innalillah. Ibu disengi bettuanna lalo bammi tu gaga. Mate yang sa innalillah, purani. Tapi iya ko engka tau napahangi bettuanna nappa nahayati, mate iyanu sa innalillah. Namo iyaro di mati, mati tu. Napole manengngi ji Puang Allah Ta'ala, itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini miliknya Allah, kita ini datangnya dari Allah, wa inna ilaihi raji'un. Lisu mato maneng tokki matu Puang Allah Ta'ala. Degana sesa, dega. Iya. Iya tanyawa tajengngi aleta. Iya. Namo aga jabatatta, namo anggota dewan. Aja menno ko tania. Degaga nasesa Puang Allah Ta'ala. Makanya naperingerangki Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut," tungke-tungke manyawae nalolongeng mani yasengnge amateang. Ingerangi lo. Tungke-tungke manyawae. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke matoae. De. Makanya engka mate malolo, silona jaji na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro selesai na mate, engka toro liwa toana nappa mate. 100 taunna, bahkan engka lebbi 100. Maderri to engka tau runtu mangingngiki mitai uppanna mate. Maderri makkeda pakkampungi uppanna mate ro. Kira-kira engka masalah. Nekia tettai sini tu to bengketere. Tettai yolo yasengnge amateang. Nah, ini apa itu lisu Bapak biang hadir? Makkeda parellunna ipakanjaki ijama madeceng iyaro sempajangnge. Makkeda magai, iyako mabbarakkai sempajangnge gerakanna, de nasembarang marommo tapodangngi tau. Seterusnya, jangankan ini hikmah di balik gerakan. Waktu yang Allah ciptakan itu, ada sholat duhur, ada asar, ada maghrib, ada isya, ada subuh. Itu semua punya hikmah dalam sholat, Pak. Termasuk subuh. Magi nengka sempajang subuh. Tabe. Iyaro subuhe makkukkuewe hampir jam 5. 4.30 liwe' lah. Sebenarnya degaga tau sisala tu wettu subuh, degaga. Alena mi masalah. Iya kongka paddare moto subuh nassempajang, weddingngi mele lettu sempajang di dare'na. Pagawe makkotoro, guru makkotoro, jelasna iya koto moto subuh, mega jama-jama selesai. Marommo dalle pole, makanya di anak dara. Nah, sibawa kallolo. Kau paga kallolo ko? Oh, belum, Pak. Makkutana, makkutana ma ye. Iyaro malaika Mikailu, jama-jamanna iyaro mabbage dalle. Nonnoi sebelumna tama wettu subue. Makanya tomatoa itu napodangngi, "Otoki nak mele, otoki subuh, bara marommo dalle." Nah, iya ko tomatoatta riolo natalinga matteru timpa pintu. Nah, nappagguruangngi gurutta makkeda tu naberikai timpa pintu ku subui, engkai baca-baca, "Allahumma ftah li abwaba birrahmatik." Eh, Puang, timpakengnga baba pammaseta, Puangnge. Terus, ayo ko anak dara, bismillahi wallakkai. Ko kallolo, Pak Dewan, ko kallolo, makkeda bacana bismillahi wabbene. Oke. Napalani. Barakana ro bismillah, insyaallah. Artinya ero nappagguruang itu matoa ero makkeda timpa ero pintu supaya tattimpa toi naseng dalle'e, tattimpa toi barakka nala sennu-sennungeng ero. Tapi ko wite makkukkue keadaangnge de na cocok ipake ero, apa jakkammai tingka na tama, natama pale. Kalau dulu tidak, uwingerra ladde iyaro wettukku mopa anana, tania wettukku biccu, apa biccu mopa kamu gue. Wettukku anana. Lah, uwingerra wettukku anana, iya natalinga tomatoa matteru metto timpa pintu e, Pak. Iya, wettuero. Nappa de napajaki nateddu, to kina, iya cappurani dalle, de gaga cappuni putu e, cappuni roti e. Iya matanre semua to na cappurang maneng tu, begitu lebih lagi. Makanya itu subuh luar biasa nilainya. Ya. Apalagi Bapak biang hati sini to bikin kayak ini. Iya ko engka tau pubiasangngi moto subuh nappa lo sappa dalle sebelumna massempajangngi jolo, de napalisu kosongi Puang Allah Ta'ala. Makanya kanja'na, iya ko to melo sappa dalle, accuritaki jolo sibawa mabberewe dalle. Alaboroki jolo, inti yampengi to massempajang subuh jolo, nappa lao sappa dalle. Aja to jokka bawang. Iya ko engka to jokka bawang, nalina sempajang joni lodori Puang Allah Ta'ala, engka nengka matu nasessa alena to makengi. Katte semakkeda ro Puang Allah Ta'ala na matoro dalle. Jadi alena tu Puang Allah Ta'ala matoro dalle e. Alena to matoro i jodoh e. Alena to matoro i ajjalengnge. Tania tu di matoro i dalle, Pak, Puang Allah Ta'ala. Meki mite buttinna. Iya bennengnge elota idi maneng engke hadire, elota idi makkeda iyanaro passempajangnge musagenia dallena, elota to. Pamenerring ke maccurita makkeda magi Ustaz nasi massempajang aturi makkomoe. Bali boleh dina sempajang dia kena sujud itu rimenre dallena. Karena seng dena lo majjuma, dena sempajang. Mana ke tu rimenre dallena? Kada kama ke perlu cika mata tanya sellang. Sogi loppo. Ko iyaro me curita. Ko iyaro melo tapu makkeda, yanu dena sempajang menre dallena. Engkaro la cika mata. Tania sellang turi menre dallena. Kira-kira magani ko makkero. Niga nalo taprotes. Alena Puang Allah Ta'ala maturu. Engka to tau maskena de'ga sikolana. Ni, dalle'na luar biasa. Engka to tau dia sarjana ekonomi, itu gaga. Sarjana ekonomi, nessa mana tambah-tambah kali-kali kurang-kurang. Kenapa? Ini membuktikan bahwa Puang Allah Ta'ala maturu dalle. Iyana kanjane, engka sempajang. Ajjalengnge. Puang Allah Ta'ala tu materoi. Maderri engka tau lakkainna maladde malasa benena sojo. Itu kapan engka teruntuk itu? Saya diundang takziah di salah satu daerah Enrekang. Makkeda ro pangobbie, tataroni tu to sasukue. Malalaki tama tu, ada lettu tu. Na curitanna nang iyaro anak muda makkeda, ganjil-ganjil je nasa matenna Ustaz, kamagi nasa benena koma, maneng kalakkainna mate. Maka jadi maksudta nasang itu karena saling menala, saling nala. Laku maneng ka nasang, maneng benena mi koma. Rawat di rumah, maneng kai lapong lakkai murusu lapong bene, majami bana seddinna mate. Coba Bapak sekalian. Yasengnge rahmate, iya ko idi elota, ina ro malasa. Maderri engka runtu, we. Mate kasi anana, mate, terri nenena. We, maje kasi naka mate appoku, olo nasa jolo, iya jolo kasi puangnge. Iya motoro to moto, makkeda cabanna mana iya jolo, mana kappoku. Makkeda te yawa bolae, cabanna elota idi na jolo. Tapi de, Puang Allah Ta'ala maturui. Itu. Jadi iya jalangnge Pak Bos kan, materri apa tak jenna-jenna tu, nasaba magai Puang Allah Ta'ala matur tenna idi. Engka tau mattau-tau malasa, Pak. Weh, kemana tu ribaddangi ko rumah sakit. Engka tau, lomi mabbaja ase okko galungnge sibawa anakna, nalisu, lettu i bolana, anakna palari otoe, bapakna tu dari samping kirinna, lettu bolana teddu bapakna ternyata mate. Pole mabbaja ase. Ada di depannya pesantren, matinroi wenninna, tidak ada riwayat penyakit. Sekalinna matanra essoe, makkeda mana magi, na dinre matalinga. Nakatto-katto pintunna, digaga. Na dobera pintu, matterru iteddu, nakalenrong anakna. Ternyata tau mate iteddu, sini tu mata malebbi kiade. Iyaro matengnge, dena maderri de sana-sana tu samanna je iremo mani tema ko kepa. Makanya atikaki, iko tuli supaya baca sempajangnge, dena gaga pada-pada arugiang asessekaleang narekko de tajami sempajangnge. Iya ko iya monri pilengnge, sempajangnge jolo turu sumakkukoe. Kega niangka sempajatta. Iya ko engka tau utau tollo mammiraja, na degaga peningkatan salatnya, sepertinya mi'rajnya tidak berguna pada saudara. Ini penting, Pak. Padahal sini kare paressa sempajatta, kega niangka. Jadi, itu sempajang sini tong-tong bikin kanjeng onro kanja'na ipagau itu sing sempajang paggoncinna sininna decengnge. Seterusnya, engka waktu mangaribi. Bettuanna iyako mangaribi ro to mangolo siri Puang Allah Ta'ala, bettuanna purana istirahat, purana makkalawa sessu Puang, to massempajang mangaribi, aga bettuanna ro? To sukkuru i pangolo si Puang, purana makkalawa sappa dalle. Fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Aga pura pago pongo seraka lori di wasselena, alena misalnya. Setelah itu datang lagi waktu Isya. Apa makna di balik waktu Isya? Makkeda iyaro ko tamani essoe na to memang matinro. Bettuanna pakanjaki paringerrangnge sebelumna itakkappui yasengnge alam kubur. Yako passempajangngi tau, Pak. Nabbarakka sempajanna, insya Allah. Matanrattu irita pakkatuwongeng linona, ampe kedona. Pokokna samanna iyaro biang aji, talle iyaro barakka'na sempajangnge irita. Iyako makanya sempajatte, makanya ko lihat sempajatte perlu dipakanjaki. Aja na to massempajang bawang, aja na penting sekedar menggugurkan kewajiban. Kalau perlu, pelajari baik-baik. Nah, nasaba iyako yulle pakanjaki sempajatta, insya Allah nomor siddi wettunna. Te, wettunna. Yaitu kanyana ketemu masigi, Pak. Ibu-ibu ini yang sering di rumah, ke masjid ki. Toh? Oke. Loki masigi. Ko de to gaga anakta beccu ro, de to gaga pagali-gali, de to gaga dimunculkan fitnah. Loki masigi, Pak. Saya selalu dengarkan tadi saya di sebelah, saya bilang, "Loki masigi." Aga je rajin lo masigi. Degaga, wangga iya makkeda, manyameng tu pappeneddingngi pakkutu tollo masigi, na bolana Puang Allah Taala lawi, alena mobbiki, nigaro Puang Allah Taala, alena maneng. Alena nassabari tongka tudang koe. Saya tinggalkan rumah dari tadi pagi, Pak. Saya tinggalkan rumah. Ini Isra Mi'raj yang ketiga kalinya dalam satu hari ini. Pammasena Puang Allah Taala, alena maneng. Alena sabari wedding mabbicara koe. Idi makkotoro pammasena Puang terengkalinga, takkita-kita dan sebagainya. Alena maneng je. Maga tasedding ko alena maneng patujuki, na alena mobbiki, na alena pagaui, maga kali alena. Makanya Bapak yang hadir, kembali lagi saya sampaikan. Namo pekko rajinna jama-jamang aja lato salai sempajang. Nah, seterusnya. Jadi, iya nangnge sempajangnge Bapak yang hadir, makkeda pakanjaki wettunna, iya komeki makanja wettunna degaga ceko tollo masigi. Yang kedua, pakanjaki baca-bacana. Kegi yaseng baca-baca makanja, iya garo malampe, tania to. Yang penting malengngoi. Iya ko idi massempajang, Bapak yang hadir, kan engka tau maderri kasi degaga napala. Qul huwallahu bawang, iya tona ro. Maderri engka ibu-ibu makkutana makkeda, "Kegi jero makanja pura ko massempajang tahajud ki?" Makkeda ka, "Tapala ga Ayatul Kursi?" Nasedde. Maka Wadduha, nasedde to. Makkeda ka, "Aga pale tapala?" Naseng Qul huwallahu bawang, ada ko olo denre patapabui. Iteppuang mane de pale ga napala, Qul huwallahu bawang napala. Iya na tu makanja tu malengngoe. Itu. Mala iya ko engka melo massempajang tahajud, melo massempajang duha, de siseng ga napala kecuali Al-Fatihah. Iyana tu Fatihah batta baca. Na sunna mi tu pappangupue. Jangankan sholat sunat, sempajang parellue lagi, Pak, sunna mi tu pappangupue. Sunna mi tu pappangupue tu. Demi na cocokki mancaji imang. Kuturi ko lallahu batapala. Nah, makkedai kita wi makuttu. Ya, kan begitu. Bangsana matu ko Ramalangi. Macawe Ramalangi. Loki mattarawe. Iyaro tarawewe engka arua, engka 20. Buta? Engka arua, engka to 20. Kega mega arua sama 20? Bu. Kega mega arua ena 20? Ah, makkutana sika, kega mega jamai arua ega 20 ega? Au. Masa iya biccu ka 20. Idi pakkamba maneng tu yawana maneng karuani. De tu akkeda sale pa ade. Pada-pada moe nassa menuru wa guru ye. Tapi ko makkeda tau we kega mega. Aja na ko mabbage waramparang i tau na lebbireng 20 hetto na iya arua hetto. Tapi ko massempajang tarawih tau lebbireng arua hetto. De napaja wingerang pappasenna gurutta, jamai mega enak, mega wassele'na tu. Mappammula taung 94, saya kelas 1 aliyah, mulai laksanakan 20, merasa rugi tinggalkan 20 sampai saat ini. Umotivasi mi, de to akkeda sale arua ya, tabe engka mama protes. Dena ketua akkeda sale arua de. Arua 20 sama, tapi apanya sama? Sama diterima. Tapi persoalan sama beratnya, mega matotu 20. Ya ko engka makkeda mega arua e, cella matematikana. Pekoni sasko ero masigi arua mi najama e. Okko pasi bolata mata patterru. Tapoda memang ni beneta, makkeda ako matu mawittiri tauwe aja na tawittiri. Okko boleh me lanjut ka 20. Makkeda benena, niga na imang? Ayasa? Iya. Keda aga na mubaca? Keda, Qul huwallahu matteru-teru. Makkeda nessa moga keda, makkeda ustaz e nessa. Lettu ni bolata. Itu. Pura ero. Pulani to massempajang namana, to massempajang tabbulu, tammatoa. Kedde no. Baru massempajang ni, bacai Fatihah, Qul Huwallahu. Nabaca si Fatihah, Qul Huwallahu si. Makanya tapoda mini binita, makkeda Qul Huwallahu tu matteru, katenni massako. Jadi pura Fatihah Qul Huwallahu si, pura si Fatihah Qul Huwallahu si, ko pura ta dua rakaat tu, gili si lo munri. Podangngi beneta, kede asennangngi engka bandang talo ko masigi. Maka metto tau tu magala mala beppa ko masigi. Asennangngi engka bandang talo, magi se. Tu manre-manre jolo bandang. Yanreki manreki bandang, pura manre bandang, maka tu mana? Paterusi. Oh, oke, lanjut. Paterusi. Pura si ta dua rakaat manto gili si. Ojo buat kopi. Tu minum-minum kopi. Pura si minum kopi, paterusi. Pura si rumah te, mari tape. Bolehkah orang setelah sholat dua rakaat lagi makan terus minum? Boleh. Sebenarnya sholat tarawih itu adalah sholat istirahat, istirahat. Tapi kenapa tidak dilakukan di masjid? Karena kepentingannya tidak sama. Ko bola tau alli makkoro. Bakka biasa mua kada dena marigaga tu maroja-roja tu nasaba pakkasiwiang. Nih, dena marigaga tu maloko nasaba pakkasiwiang, dena marigaga. Malam ko engka tau ramalangi, Pak, pena lo, pena macommo, itu mencurigakan. De, tali timui. Apa iya ya, siattauni seddi sengngi puasa. Inappai sipolo puasa, 15, loga manenni sulara. Terus? Nah, jadi takkuragaiwi ciceng sitaung upa koi dapi, jangankan Ramadan berikutnya, ini saja kita tidak tahu, Pak. Dapat tidak ini? Jadi ketika Anda mendapati Ramadan, perengi kolena le 20 joko masigi, patterru ko bolai, Pak. Hei, taccinampa mi tu, ina pura Fatihah. Iya ko de gaga tapala, Fatihah bawang. Ina pura Fatihah, toroko si. Ko de tulle baca ketellu, mapeddi uttuta, taccicenna. Subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar. De tapala subhana rabbiyal a'la, aja na tabaca, iko de tapala i. Kesunna mi tu baca-bacana roko, bacana sujud, tapi ko baca makanja ko tapala i. Jadi umotivasi ki ye. Artinya apa, Bos sekalian? Iya tomi tu to makkamala, iya ko tuo mopi. Makanya ad-dunya mazra'atul akhirah, iya tu lino onroang mabbokong. Okko mi lino te mabbokong, Pak. Ya, yang pertama diperiksa ini bekal kita adalah apa? Kembali lagi saya sampaikan. Sempajangnge. Iya na yulle pakanjaki, napaccoma lengngi makanja. Tapi kapang sempajangnge masolang, napaccoma lengngi masolang. Okko tu monro kehebatanna sempajangnge. Iyana makanja sempajatta, insya Allah. Tapi ko masolangi sempajangnge, nauzubillah min zalik. Lisuni pare sempajatta. Iya ko engka tasedding makanja di sempajang lima wattutta, tambah si sempajang-sempajang laingnge, engka sempajang duha. Iya ko depa tulle mare alua 12, tadduana jolo. Maka nyameng ibu-ibu ini yang tinggal di rumah. Tabe bua. Yang tinggal di rumah ini kanja'na massempajang duhaki, iya ko melo jokka lakkaitta, antara jolo messu. Antara messu lakkaitta ro. Aja miti tibangi jokka. Iyanatu makkuke ibu na mega tau lenya lakkainna. Apa dena makanja batena ro ladengi lakkainna makkuke ibu, banyak persoalan. Tabe, saya minta maaf. Di Sidrap itu hampir ta 1000 orang cerai dalam 1 tahun. Sidrap. Loka Pinrang makkoto, loka Soppeng makkoto, loka Wajo lebbi pa. Hampir 2000 berkas antri mau cerai di Kabupaten Wajo. Dengan sekian banyak masalah. Ha, termasuk banyaknya terjadi pernikahan dini. Ha, dengerai ro? Nappa SMP kelas 1 napallakkeni anakna. Alasanna nenena maseka. Aga na je megorengi, Pak, makkeda nenena lebbi messu na baja. De kamawi ti decenna appoku. Ipallakkai. Sekali na pura ipallakkai, kani lakkainna mattajeng mause okko mara, cattama benena, Pak, liwa loppo lakkainna. Coba na pada mai paccaramai ya. Apa si kapang ma makkeda anakmu kapang? Ku palero gurutta, Pak Sudirmange. Itu. Sekalinna elesi, natajeng si alena lapong lakkai melo de pada ko tame warungnge, pekko cara, de nissengi mannasu. Na iya makkuke bu e, de napada biasa maro. Iye di biasa nappaki biccu to magguru na mannacu-nacu. Engka biasa mannacu-nacu. Iya makkukewe, ai no, S1 ni, de nisseng mannasu. Iya, apa magi? HP. Facebook, Facebook. Pura malakkai madi magguru mannasu na saya ada. Ada kurir. Mattelepommi nasa aga lo manre de. Nasu bale. Nasu bale. Oi, tappa ka pole. Makkukewe. Jadi tattambai kuttunna tau makkukewe. Ini termasuk persoalan. Yang kedua, kenapa banyak orang cerai sekarang? Saya minta maaf dengan sangat kalau saya lari ke sini. Sekarang banyaknya terjadi perselingkuhan. Orang sekarang mudah ketemu, orang sekarang mudah janjian, mudah saling ini. Kenapa? Ada HP. Turi anak-anak e ceri, ceri, tomatoa makkaladda. Aku ke, Pak. Ma HP, ma HP. Wih, alena liuna HP mupa. Nih, tagabenni siapa telepon. Jadi tidak sedikit orang, Pak, cerai dengan suaminya gara-gara HP. Saya ingatkan kini. Makanya tabe buah, dia Pak bitauki. Seringkalilah periksa-periksa HP-nya suamita. Iya. Iya ko ciappitangngi poda memang ni, inna de mupitangnga, de to pitakko. Ancam memang ni. Yang de mupitangnga, de to pitakko. HP ta mi melo ita, de melo iya upitang manekko. De kamu sesa. Ko de mupitangnga, de to pitakko. Apalagi ko ero lakketta matterima telepon turile makkacubbu, itu mencurigakan. Iya, sideppeki tudang, tapamoni HP-na, lo masalah. Ih, bahaya iya. Aja ni je, akkatenni memang lo na. Onro lo ko tu. Amala, nangka mato jaringan okko. Ini ada apa? Biasa tu HP-na bapak e makkeda Rusbianto, isenna Rusbianti. De, wettunna lebbi meko podaki. Paressa-paressa HP-na lakketta mobil. Ada cerita ini, ndak tahu kebenarannya tidak ini. Apa ko ka masigi na cerita tauwe. Ero turi moni HP-na. Makkeda benena magi tu siapa aja moni-moni HP. Si. Punggawa iya mattelepon punggawa. Aja lalo makkai, pecak katu. Ero benena sabbara to kasi pole baru, gasenna baru orai. Essenna pura mangaribi, moni si. Kemana siapa aja moni ro HP na si. Makko memang ko punggawa na anak guru harus selalu koordinasi. Sabbara to kasi benena de sina mate. Tengnga benni moni si, si. Oh, mana tengnga benni nasai. Penting ko makkai. Ya ko tengnga benni noni penting itu aja makkai. Nasaba Puang Allah Ta'ala namelo mappitangngi jama-jamangnge we, pada toha nasengnge tomatoe matana'ni lino. Kaya itu ko to siala tauwe, Pak. Itu kan dihubungkan batinta. Makanya itu ko siala tauwe, purani iwarekkan nasaba baca Quran, iya ko engka kedo salah seddinna, maka yang satu pasti ada firasatnya. Iya ko kedo ranewe, mesti nisseng tu bene. Makkotoro ko sebaliknya, ko kedo benewe, engka tu firasatna lakkai. Makkuero. Nah, jadi nangnge lapong lakkai, lapong bene, sabbara to kasi. Magi nengka melo ni Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Tamai lapong lakkai ko WC, moni HP, mabbelli punggawae. Makkeda bene Muhammad punggawae mabbel. Gurani benena, "Oe, mabbelli punggawae." Laitutu doccilinna ko Puang Allah Ta'ala. Magi, Pak, mini mapperuntukangi Puang Allah Ta'ala. Cilada gora, gora, gora. Ai, magi nengka patunjukna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Akkai, ipaca ammai lakkaitta." Nakkai. Tappa makkeda, "Di mana ko sayang?" He. Ai. Mana ka punggawa, "Di mana ko sayang?" Nukka maneng ero WA-na, ternyata selingkuhnya sudah 2 tahun. Engka kopi ni buarengngi lakkenna. Terpaksa ero HP pacuru koro kopi. Paja ko punggawa. Engkai benena massu, lakkenna massu pole WC we. Aga kareba nasa, moni HP we, mabbelli punggawae. Maka mana punggawa siapa aja mabel. Laki-laki na kega ni pale punggawa we nasa minungi kopi. 2 tahun na nasa pale muballe. Ini penting Bapak Ibu yang hadir. Iya. Jadi sekarang ini, karena banyaknya sudah orang, ya, dunia sekarang semakin tua semakin cantik, semakin tua semakin menarik hati. Sekarang ini, Pak. Makanya, iya nadena makanja atau balinna tau, teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, mali ina saba lino makkukue. Tulisu memang sempajangnge. Ya ko mabbarakka sempajangnge, insya Allah. Degaga iya. Degaga. Ya ko mabbarakka sempajangnge, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bagaimana mendapatkan ini? Makkeda Puang Allah Ta'ala na Qurangnge, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah." Kan? Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, agguriwi baca ro Qurangnge ro, tettongi sempajangnge. Artinya apa? Agguriwi Qurangnge, tettongi sempajangnge. Apa iya kongka melo mupogau na degaga dasar ilmunna, marejji muruntu barakkana. Agguri jolo iyaro isenna Qurangnge, terjemahanna Qurangnge dan sebagainya. Nappa itettongeng sempajangnge. Iya kongka ilmunna sempajangnge yakkatenni nappa to massempajang, insya Allah. Sisala tu iya ko to massempajang bawang Bapak Ibu, na iya ko to massempajang nasaba engka paddisseng. Ustaz, tuli lesse je paringerangku ko massempajang, cede-cede lesse si. Engka motor apa ko lesse mui, berarti biasa mo mattuju. Begitu. Makanya kebanyakan, makanya pengertian khusyuk itu, tania yaseng khusyuk tuli maringerang terru, degaga to mulai, Pak. Niga nokko pura massempajang mappammula buat takabir itu beri salah ningerang terru Puang Allah Ta'ala. Degaga. Saya sendiri mengaku tidak bisa. Bahkan sahabat Nabitta, makkeda Nabitta, "Pada sumanaki majenne. Meloka mite niga tau maringerang terru Puang Allah Ta'ala khusus sempajanna, akan saya hadiahkan sorbanku," kata Nabi. Oh, massumana majenne. Engka toro majenne maketta, termasuk Sayyidina Ali majenne maketta. Magi namaitta majenne Sayyidina Ali? Napattungkeki paddoang tungke-tungke nabissai siddi persoalan. Nabissai limanna, engka to paddoanna, "Allahumma ja'alna al-ma'a tahura." Eh Puang, pancajianga iye wewe mappepaccing. Nah, kalimommosi, engka si nabaca, "Allahumma atini min haudin nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, la azma'u ba'dahu abada." Purero, nabissai sitappana, "Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh." Nabissai si limanna tangan kanan, "Allahumma atini kitabi biyamini walau hisaban yasira." Makkutoro si wali, nabissai si ernangnge tujunna ulunna, engka si paddoanna, "Allahumma harrim sya'ri wa ra'si alan nar." Eh, paharangengngi ulukku sibawa lokku, tama nakenna api neraka. Nabissaiwi ajena, engka si paddoangenna, "Allahumma sabbit qadami ala sirat." Eh, Puang, tapattujuangnga ajeku di jembatan siratal mustaqim. Batena ro sining Ali majjenne. Sekalinna pada tamani sahabat massempajang, engka silolong takabbere, Allahu Akbar. Lesse paringerranna, paja. Kena minta magi tu, lesse ya Rasulullah. Engka toro mattengngani sempajanna, paja topa. Kopi kaya? Si kopi. Mattengngangi massempajang, napaja, magi tu nasalessei. Siaga ero lesse maneng, seddi mani bertahan. Alena mani bawa Sayyidina Ali. Kada wai, Sayyidina Ali mali hadiah. Magi ro Sayyidina Ali mattengngangi mattahiyya, tappa ningerrangi hadiah. Lesse toi. Makkeda magi tu nasawe wingerrangi hadiah ya Rasulullah. Maka keputusannya apa? De memang je tu gato mulle pannennungengi paringerranna mappammula buat takabbir lettu mabbere selleng. Makanya male kesimpulan panritae, ande gurutta. Makkeda iya tu yasengnge khusyuk, tania maringerrang terru. Aga pale? Yasengnge khusyuk, iya ko lesse na yulle pattuju. Inorangi wakkeda, iya ko engka tau makkeda, tuli lesse je, kamu tu arapa berarti biasa mo mattuju. Kan makkeda logikana. Nah, seterusnya, engka tau makkutana ko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, iya ko massempajang tuli lesse je paringerrakku natarima moga Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Hei, iyaro ko to massempajang na tuli lesse paringerrangnge, pappada-pada seddie to matoa, engka ana'na biccu, mammula baddang, nasuro jokka, 'Sini nak, sini.' Iyaro nangnge lapong anak-anak ko baddang sijokka taccedde buassi. Makkeda si iyaro nangnge mana, "Berdiri, berdiri, Nak, berdiri." Tettong si. Sikoro nangnge tettong jokka si, buas si. Makkeda si mana, "Coba, Nak, berdiri lagi." Sekalina jokka si, buas si. Mangingngi ni tu ribuang. Alena nammakna lommale anana. Aga bettuanna ero? Makkeda ko tu massempajang na lesse ipattuju si, lesse si ipattuju si. Nisseng Puang Allah Taala makkeda iya takku engka na usahana. Alena nammaleng. Daripada de tu massempajang. Lebih baik sholat pemikirannya ke mana-mana daripada ke mana-mana tidak sholat. Ingerangi lu. Jadi ko lesse paringerang te pattuju si. Lesse si pattuju si. Iyanatu riaseng khusyuk, makanya tabe, ini tips yang saya anggap paling mudah untuk khusyuk. Tabe, saya bukan mengatakan saya sholatku selesai khusyuk, tidak. Oke, silakan rasakan nanti. Tacoba-coba gare ko tu massempajang, ko bunga tettoki makkui, pattuju paringerang ta jolo. Iyaro tu le mingerang makkeda, meloka massempajang. Iyaro jolo tapahadir di, silakan coba nanti. Iya ko tu massempajang, iyaro jolo tapahadir makkeda, meloka massempajang. Apa engka tongetto tau pura takabbere, lettu mabbere selleng. Degaga, degaga nasi lekka kinru ga nai lauro. Melo tama kapang saya. Loka dare, loka. Karena dia tidak sadar bahwa ini mau sholat. Makanya ko tu tetto makkuewe, ina tu ipagguruangngi, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Idi muakkatai Puang, riota upurennu. He, ero? Idi wakkatai Puang, riota upurennu. Purapi mate ero makanja paringerrangi makkeda massempajang, nappa tu takabbere. Iya ko tu takabbere, na ibacani nangnge ro doa iftitah, ibacani Fatihah, tengngerasi. Iya ko to roko, aja tatokko pole roko e ko de tisseng aleta makkeda roko ka massempajang. Iya ko tulle pahadi ero makkeda roko ka Puang, nappa sitidaleng, tengngerasi makkeda tettonga Puangnge, suju ka Puangnge, tudanga Puangnge, insya Allah. Silakan coba. Iya. Kalau saya tidak salah, ini adalah pendapatnya guru kita, Profesor Doktor Quraish Shihab. Iya, mulle naseng mingerrang aleta makkeda massempajang Puangnge, roko ka Puangnge, suju ka Puangnge, tudang Puangnge, mattahiyya ka Puangnge, meka massempajang, insya Allah. Iya ko meloki papole parengngerratta tabe, de tullei, podang memanni. Natasukkuru ko yulle marengngerangi 50%. Tasukkuru ji ko iya jamani, pada moi ko subui. Engka tau maderri de namelo massempajang subuh, narekko terlambat i moto. Toh? Kabotting paru. Purapi mammusu. Mammusu tong benni. Matekkoi. Tette 7 mani noto. Nah, sennai moto ni, matterruni jolo cemme. Toh? Ka ko to pura tu mammusu di massempajang te ko di to cemme jolo. Ngerang ero? Ya, cemme mammusu senna. Kapala moni anaro, cemme junu e. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari lillahi. Wakkatta dio junnu e, patarakka haddesa loppoku, nakarena Puang Allah Taala. Bicara gini. Engka ga monco nero, engka. Kada bawani, dio junnu, cemme no. Ega gaga, siapa ero? Apa lagi kah? Ko itu le mapala nang ero, waseng iban terbaca. Cemme junnu. Aja mo taladai, Pak, nengkalinga matu mertua. Oke, bale sepura si. Itu yang ke benena. Seterusnya. Selanjutnya. Jadi, Bapak Biang Haji sini topik itu. Jadi, yakko iyaro nangero massempajakki, gangkanna nangero Bapak sekalian puraki maggau nangero gangkanna matette 7 mani to talinga, purani cemme, tommala na wejenne. Iya siro wita mega magukkana sedde gare no di mette-mette. Napaccio to ni matuanna malasa. Ada ni mette. Makkeda matuanna magi nasa, ha. Makkeda, ha. Iyaro lapong matua napodangi lakkainna, salojo mite meni tumu mara malasa-lasa ka. Jadi maddeppe si matorane ke magi nasa. Kenapa begitu? Karena tidak paham. Kenapa tidak paham? Karena de' na makuttu lo marengkalinga. Iya, kongka tau baja sangadie moto tette 7, de' to nengka natalinga tette 7, ambil cepat air wudu, baru berdiri salat. Pekkoni ko yewa kado sas. Tewai mabbicara sesuai dengan permintaan. Iya ko makkeda magaki nak, meloka massempajang subuh Bapak, terlambat ka moto. De' tu newaki ada. Ko makkeda mi, wah. Kede mana i? Maku jitu saha. Iro paddissengeng maneng mole Bapak yang hadir. Engka makkeda di mette, niga makkeda di mette, wedding mo mette sesuai dengan permintaan. Aja na mubaliwi. Ciddi mi pakkutana. Weh, jawabanna makega. Dengar ero? Jadi makkeda pendapat make. Iya kongka matanresso moto, naterru mo massempajang, engka moi baca makkeda pura moi. Kan begitu. Tapi iya ko de' sisa tajamai, manessa de' tajamai. Kan begitu. Engka towi tapaham, oke. Iya ko de' nassempajang subuh, de' sisa nassempajang loro, assara, mangaribi, issa. Nataja si subuh kere. De' kena sana wedding massempajang te. Iya ko yella subuh, musti subuh pammulai memang. Iya ne yaseng sempajang tau kuttu. Niga pokenro maki mala pak guru makkoro tabbuluna subuh ba masi mulai lettu 4, 5. Jadi ko de' si massempajang subuh, subuh memang pasti. Na de' mussempajang massubuh, musojo magani. Tabe. Nah, ini penting mau bilang tadi, ini ilmu. Nah, seterusnya. Jadi, iyaro nangnge sini tomatoa malebbi kengka jadi sempajang ko yulle pakanjaki wettunna, ipakanjaki baca-bacana, ipakanjaki wi tumakninana. Rasakan tu, Bu. Iya ko to massempajang ale-ale, rasakan itu tumakninanya, Pak. Saya minta maaf tadi. Kakko le-ale kiti assule ale. Namo dua rakaat ko meloki 10 menit wedding to. Diresapi, dihayati, ko meloki mita ro barakka'na sempajangnge. Jangan justru banyak orang justru bilang apa? Magi ji temmalessi massempajang nasa sunnahmu. Oh, ini keliru ini. Magi ji malessi massempajang nasa sunnahmu ini. Ih, kissa moi sangi sunnah, iya tu sunnah, sarota, iya tu. Iya tu wajib, pakkamaja. Tepang ci deh. Sempajang lima wettu, pakkamaja, isengngi pakkamaja, inreng, ko de' tassempajang loro, makkinrekki, de' si tassempajang assara, makkinressiki. Jadi ko tawajai sempajang lorota, leppa inrengnge, ka kewajiban. To massempajang assara, leppa inrengnge, kege pada sarota, sempajang sunnae. Justru parellu ipakanjaki pakkamajae, pakanjaki te sarota. Sala itu ko makanja pakkamajae, maja saroe. Tagidingi. Iya tosi ko makanja i saroe, maja pakkamajae, de' natarima tau, bisa pe. Makanya perlu belajar tentang salat. Iya ko iya yulle sini to bege pakanjaki baca-bacana, pakanjaki tumakninana, pakanjaki nangero, wettunna, agapi pakanjaki paringerrangi. Yako to memang sempajang, aja memang na ji pakke beli jama-jamang sempajangnge, terutama ibu-ibu itu, napatoppo orinna, lo massempajang. Jadi massempajangki oring mani sana. Itu kala mangu, itu kala maga, itu kala maga. Iya. Dan insya Allah, iya ko seddinni makanja sempajang lima tutta, tabe, usahakan salat tahajud. Semua yang hadir, tabe. Wenni Juma'i lebe. Kamu to matahajud. Iya ko depa tulle wenni-wenni tahajud, namo wenni Jumani jolo. Tapi Pak, terutama di tomatoa kengke hadire, makanjani sempajang lima tutta, macoani, pa itu tomatoa menuru iya wissengnge, marepa talinga tanga benni. Karena teddu teme, teddu ore. Kesempatan itu matahajud, Pak. Iya. Iya, ko de tulle jolo wenni-wenni, amo wenni Jumana jolo. Tausahakan, ko de tulle eppa enneng ero, amo dua rakammi jolo. Usahakan tahajud. Kenapa tahajud ini? Melatih orang untuk lebih ikhlas beribadah dengan sholat tahajud. Iya, ko engka tau melo mite keikhlasan sempajanna, seringlah bertahajud. Magi nengka tahajud, saya sampaikan begitu. Makkeda iya tahajud, Bapak sekalian, jangankan makkeda sibawa matinro, bali bolata. Iyaro lagi yewe sibawa matinro, de nitaki moto. Engka ana'ta sideppeta, de nitaki moto. Engka lakketa, de nitaki moto. Jangankan bali bolata, yewe lagi sibawa matinro, de nitaki moto. Makkeda magai, tania metto puang beneku melo pita woto. Tania lakekku Puang melo parengkalingai, aga pale? Idi mettomi wakkatte Puang melo ka mewaki siwada-wada. Makanya, orang yang sudah tinggi keikhlasan ibadahnya lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Itu ko tollo masigi e, tollo tappa engkai paddewa, engkai paddewa mita ka. Menjadi lupa ya lo. Wih, engka mui lupa mita ka, engka mui sahabat mita ka, itu biasa. Biasa muncul dia. Tapi coba tahajud. Iya ni lupa tahajud, narekko ini cerita ni. Coba. Apalagi tengah benni. Mega kelebihanna ko tahajud, melo cerita sama sekalian. Iya nabaca dio polaki kelebihan tahajud. Iya ko engka tau tuli moto mattahajud, wattu tinroi na moto siwada-wada Puangnge, iya to tu matu talolongeng, ipatinro manengi tau, ipatamaki di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Apalagi makkukkue Bapak sekalian, dena namarejji tau makkeda majjenne. Pettonna bacaku mega bola sionroanni kamara'na. Cuma saya tekankan, kalau masuk berwudu, kalau harus pi di kamar WC, terus WC tak ada klosetnya, usahakan jangan tutup pintu ketika berwudu. Ya ko engka klosetna, ya mau ko degaga di mereka. Tapi ya ko engka klosetna lo WC we, ko toi majjenne, buka pintu. Itu penjelasannya guru kita Ustadz Abdul Somad, bahwa ketika berwudu di WC yang ada klosetnya, jangan sampai tidak dibuka pintunya. Tapi ya ko engka kanja'na, makanya yang masih berencana mau bikin rumah, rancang mini ro bolata, makkeda engka khusus onrong majjenne. Itu. Nah, terus iya ko ki laleng WC we majjenne, jangan sampai dilafazkan bahasa doanya dalam hati. Ya. Ini semua penting. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hadir. Mammagi-magi hikmana Isra Mi'raj e, iya depa nakketta sempajanna napammulaini matu napakkettai. Taniakangi, Pak. Makkeda, "E Puang, iya ko talengnga addisingeng watang urapi matu ko subui, melo napammulai sempajang subuhku mannennungeng." Ko pura si matu massempajang subuh, taniakasi, "E Puang, tennapodo taparatteika loro, meloka massempajang loro nasaba ulle pannennungeng." Narapi si matu loro tuli makkuaro. Bahkan engka tau pura makkeda, "Saya kena stroke, Ustaz." Nakenna stroke, Pak. Tapi aga nalapabbura? Iyaro tuli napau, apa de nakena sempajang. Sekalinna yarengngi hidayah, namalasa, gangkanna makkeda, "E Puang, ko tarimmuka kasi addisingeng udapi sempajang lima wettue, meloka massempajang loro." Tuli ero nabaca, ternyata naseng, we uleni motoe, massempajang tudang majolo. Sekalinna naseng pura siloro, makkeda sika, "E Puang, tau parapisi muka uma disi-disi udapi assara, e Puang, meloka massempajang assara." Gangkanna yalengnga disi-disingeng, Pak, iya makkukkuewe, tuli okkoni masigi massempajang. Dia sendiri yang bersangkutan cerita sama saya. Iya, jadi itu sempajang bilang aja makanja. Terutama mau bilang aja tadi ini, ko makanja ni sempajang lima wettutta, usahakan tahajud. Mo ta dua rakaat mi tajama, Bu, yang penting yulle pannennungeng. Dan saya ingatkan lagi, kalau sholatnya diperbaiki dan bisa dilaksanakan sholat berjamaah di masjid, justru itu lebih hebat. Ini bagus. Jadi loki mabberjamaah, loki kitu lo mamiraja, iya ko iro sempajatta depa naketta, terus iyaro makanja sempajanna, insya Allah takkuragaiwi to massempajang berjamaah okko masigi. Kenapa? Salat berjamaah itu jauh lebih afdal daripada salat sendiri. Berapa derajat? 27 derajat. Bisa ba'in wa isyrin, 27 derajat. Bedanya orang yang salat sendiri dan salat secara berjamaah. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan, insya Allah, pabbarakka Puang Allah Ta'ala, natupadangka lisu matu nawa-nawaiwi sempajatta, talai sara aleta, talai sara anakta, talai sara beneta, talai sara lakkaitta, terutama sempajanna, mammagi-magi naengka itu makanja sempajatta, nilolongeng adisingenna lino lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 639. Saya hitung mundur.